Mae'n gallu bod yn brofiad môr gadarnhaol pan fod pobl yn gwneud a chyflawni pethau gyda'i gilydd. Os fyddwch chi erioed yn rhan o dîm rygbi, pêl-droed neu unrhyw gamp arall, cerddorfa neu gor, mae'r foment honno lle mae rhywbeth heriol yn llwyddo o'r diwedd, yn rhoi cymaint o hwb i chwi, gwir ymdeimlad o gyflawniad. Roedd hi'n werth yr holl ymdrech. Gall yr un peth fod yn wir i bobl Cristnogol mewn modd ysbrydol. Mae'r Grawys yn cynnig cyfle go iawn am hyn. Pan fo cymuned eglwys yn lleol ac yn daleithiol yn uno i astudio llyfr am y Grawys a gweddio trwyddo wrth baratoi ar gyfer yr wythnos fawr a'r Pasg, mae'n caniatáu i Dduw siarad â phawb, yn lleol ac yn daleithiol trwy'r profiad hwnnw sy'n cael ei rannu. Mae'n rhoi'r cyfle i ninnau fel pobl Dduw i adfyfyrio ar ein ffydd ac ystyried lle a sut fyddai modd a'i ddyfynhau a chryfhau ein tystiolaeth am yr Iesu. Dyna pam fy mod i wedi cyffroi ynglyn â Llyfr Grawys 2019 yr Eglwys yng Nghymru ac yn ei gymeradwyo i chi. Mae'n delio â threfdadaeth a haelioni fel themau. Trefdadaeth, y ffydd rydych chithau a finnau wedi dderbyn. Ar alwad i fod yn bobl hael wrth rannu ein ffydd, trwy gyfrwng ein bywyd a'n tystiolaeth. Ydych chi'n cofio'r apostol Paul yn sôn am Cristnogion y Macedonian mynd drwy amser caled ofnadw. A sut, diolch i ras Duw, roedd eu llawenydd nhw'n gorlifo yng nghanol tylodi eithafol. Buon nhw'n anhygoel o hael. Ac fe all gras Duw ein galluogi ninnau yn yr un modd. Trwy gyfnod y Grawys a thu hwnt, gall unigolion a grwpiau ddefnyddio'r llyfr hwn. Mae'n cynnig mannau gweddi, myfyrdod, trafodaeth, yn ogystal â chreadigrwydd. Fy ngweddi i ydy y bydd y llyfr yma'n gymorth i chi ac i minnau i ddyfynhau ein haelioni wrth i ni gyhoeddi a throsglwyddo trefdadaeth y ffydd a roddwyd i ni. Dduw pob haelioni, fe ddodd o'th flaen ar ddechrau cyfnod y Grawys. Bendithiaddu wrth i mi deithio gyda thi trwy'r wythnosau hyn sy'n dod. Fe wna'i dy geisio di mewn gweddi a thrwy weithred. Agor fy nghalon a meddwl i fod yn hael yn fy roi y Grawys hwn i ti ac i roi hynny o'm cwmpas, y cyfarwydd a'r dieithr. Fe wna'i dy geisio mewn gweddi ac mewn ymyfyrdod, a cheisio hefyd dy gariad trawsnewidiol. Hyn oll a weddiaf yn enw Iesu Grist, trwy'r groes yr hwn y cynigwyd maddeuant a bywyd newydd. Amen.